Дыууын ӕвдӕм февралы 95 азы сыххӕст уыдаид профессор Джуссойты Нафийыл. Ацы бонты республикӕйы цӕуынц мысӕн мадзӕлттӕ. Интеллигенцийы уӕнгтӕ, ахуыргӕндтӕ ӕмӕ скъоладзаутӕ ӕрдзурынц Нафийы ирд ӕмӕ хъӕздыг цард ӕмӕ сфӕлдыстадон фӕндагыл. Ӕртыккӕгӕм астӕуккаг скъолайы ахуыргӕнинӕгтӕ дӕр сӕ ахуыргӕнджытимӕ бацӕттӕ кодтой чысыл мадзал. Ирон литературӕйы патриархы цыртыл сывӕрдтой дидинтӕ, йе сфӕлдыстадӕй йын бакастысты скъуыддзӕгтӕ. Фыдӕлтӕ туг сиды. Фыдӕлтӕ ӕгомыг зарӕг рӕдувы зӕрдӕ. Пелт пелты фӕдыл фӕлдӕхы, аз азы уӕлӕ, зарӕджы рӕнхъ зарӕджы рӕнхъыл. Ӕмӕ йын нӕ кӕрон ис, нӕ райдайӕн. Нафи уӕлдайджынтӕй бафыста йӕ адӕмы раз йӕ хӕс. Хӕс. Ӕмӕ кӕй раз уыди хӕсджын? Хӕсджын ӕрмӕстдӕр хуымӕтӕг лӕг йӕхи хӕсджын никӕй раз банымайдзӕнис. Хӕсджын йӕхи нымайы Мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ, ӕрмӕстдӕр стыр гоймаг, стыр зӕрдӕйы хицау, стыр зонды хицау. Къоста дӕр йӕхи адӕмы раз хӕсджыныл нымадта, гӕрзтӕмӕй дам ӕй нӕ бафыстон, уӕдӕ ма чи бафыста. Уыдонӕй уыдис Нафи дӕр, ӕмӕ ӕгӕрон уарзтӕй кӕй уарзта йӕ адӕмы, уый тыххӕй фӕфыдӕбон кодта, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Нафийы цырты размӕ цыд йӕ хо Клавдия дӕр уый бузныг загъта скъолайы кусджытӕн ӕмӕ ахуыргӕнинӕгтӕн, Нафийы сфӕлдыстадыл афтӕ уӕрӕх кӕй дзурынц, уый тыххӕй. Профессор Плиты Гацыр йӕ раныхасы скъоладзаутӕн ӕрдзырдта, Нафийы стыр литературон бынтӕ кӕй ныууагъта ӕмӕ мах не стыр адӕймӕгтӕ куы нӕ хъуыды кӕнӕм, уӕд нын фидӕн нӕй. Нафийы ӕрвылбон дӕр махӕн нӕ хъуыдыйы, уымӕн ӕмӕ Нафийы хуызӕттӕ рох кӕнӕн нӕй. Нафийӕн йӕ сӕйраг хъуыдымӕ сагъӕс уыди, ирон лӕг, ирон адӕм хъуамӕ ирӕттӕй баззайой. Бузныг ӕртыккӕгӕм скъола Нафийӕн егъау кӕй скодта. Нафийӕн канд ирон литературӕйы нӕ бантыст стыр куыст бакӕнын, фӕлӕ ма зонады къабазы дӕр. Йӕ хъӕздыг ӕвзагыл фыст уацмыстӕ хаст ӕрцыдысты скъолаты ахуырадон программӕмӕ. Нафийы ном цӕрдзӕн ӕнустӕм, кад ӕмӕ йын аргъ кӕндзыстӕм. Уымӕн та радон хатт ӕвдисӕн уыд, ӕртыккӕгӕм астӕуккаг скъола цы мысӕн мадзал бацӕттӕ кодта, уый. Кокойты Анжела, Хъоцыты Александр, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон.